widzowie! Dzisiaj wam pokażę moje klocki z Minecraft i parę dni temu sobie je kupiłam, ale dzisiaj je wam pokażę i zbudowałam sobie z nich budowlę. No to jest ta budowla i to są takie fajne klocki magnetyczne z Minecrafta i możemy sobie z nich budować co chcemy. Ja sobie zbudowałam takie coś. Tutaj się wchodzi i tutaj mam jeszcze luziki, ale nie ułożyłam ich, bo jakoś ciężko ich nie mogę ułożyć. Mam dziwne części, ale w następnym filmiku będziemy je składać. Jak pod tym filmem będzie 20 łapek w górę, to będziemy je składać. A tutaj mam, że trzeba dojść do tych prezencików i gdy będę mieć to sobie może zrobimy historyjkę. No, a na razie to tak to wygląda. To widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!